ʻAuhea ʻoukou e nā hoa kākoʻo piha i ka ʻōlelo makuahine o ko kākou ʻāina aloha. Mahalo nui i kēia launa ʻana ma ke ahupuaʻa o Mānoa nei, ma ka ʻili ʻāina o Mōʻiliʻili, ma kēia hale nui o ka waiwai, ʻo ka waiwai nō hoʻi. Aloha nui kākou. Nui ko mākou ko ʻŌiwi TV hauʻoli i ka loaʻa o kēia wā e hiki ai ke noho a kūkākūkā no kēia mea e aloha nui ʻia e kekahi mau kānaka he nui a puni ka honua ʻo kēia mea ʻo ka ʻike kuʻuna ʻo ka hula nō hoʻi a nui nō hoʻi ko mākou pīhoihoi a mahalo hoʻi I ka loaʻa o kēia mau hoa, he mau kumu hula, he poʻe o kekahi hanauna hou, ua manaʻo wau e ʻōlelo ʻōpio, he mau ʻōpio akā, he mau kumu o ka hanauna hou e hoʻōla ana i kēia mea ʻo ka ʻike kuʻuna. No laila, ua makemake e hoʻomaka ma ka hoʻolauna ma kekahi ʻano i kēia mau kānaka, a ma ʻaneʻi ma koʻu ʻaoʻao ʻo Pelehonuamea Harman, aloha kāua e Pele. Heluhelu wau i kekahi ʻano hoʻolauna. Wahi a Pele mai kona wā kamaliʻi a hiki i kēia, ua pōmaikaʻi maoli nō i ko ka poʻe hula mālama ʻana i ka ʻike hula a me ka hoʻoili i ia ʻike ma luna ona me ka naʻau manawaleʻa. He kumu kula ʻo Pele ma ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu ma ka mokupuni ʻo Hawaiʻi. A i ka makahiki 2008, ua hoʻomaka ʻo Pele lāua ʻo kāna kāne, ʻo Kekoa Harman, e aʻo i ka hula i kekahi mau haumāna ma ko lāua hale. A holo kekahi mau makahiki, ʻūniki lāua ma lalo o ʻAnakala Kimo Alama Keaulana, a ua hoʻokumu ʻia nō kā lāua hālau ʻo Hālau i ka Leo Ola o nā Mamo. A mālama ʻia nā papa a pau o ia hālau mai nā kamaliʻi a hiki i ka pae makua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. A ʻo ia kekahi pahuhopu nui o ka hālau, ʻo ia hoʻi ka mālama ʻana i nā hulu hula kuʻuna a me ka hoʻokahua ʻana i ka ʻike o nā haumāna e haku ai i nā hula hou. ʻOiai ua nui nā kumu o nā ʻano like ʻole i aʻo iā Pele, ua aʻo ʻia ka hula e kāna mau kumu hoʻohālike ʻo Pat Namaka Bacon, Carolee Nishi, Kahaʻi Topolinski, Wayne Chang, Holoua Stender, Randy Fong, Kalena Silva, Pamai Ten, Cy Bridges, a me Kimo Alama Keaulana nō. Aloha hou kāua e Pele, mahalo ka hōʻea ʻana mai. A laila mai ʻo Manaiakalani Kalua, aloha kāua e Manai. Mahalo kēia holo ʻana mai mai ka mokupuni o Hawaiʻi no ka poʻe o Hawaiʻi mokupuni, keu aku ka poʻe o Hilo. Ua kamaʻāina i kekahi lālā o ka ʻohana Kalua. Nui loa ia ʻohana, a he mahalo hou iā ʻoe e Manai no ka hōʻea ʻana mai. A kēia keiki no Hilo, ua hele nō i Kamehameha puka i ka makahiki 96 a ʻōlelo wau i kēlā no ka mea, ʻaʻole wau i ʻike i kēia, akā ua hula nō ʻo Manai ma ka hālau o ka pā hula o Hiʻiaka i Mololani ma lalo o Kumu Hula Holoua Stender. Kona hoʻi ʻana i Hilo, ua lōʻihi kona mau makahiki me Hālau o Ke Kuhi ma kahi o ka ʻumi paha makahiki, kona aʻo ʻana i ka ula ka hula ʻaihaʻa ma lalo o Pualani Kanahele lāua ʻo Nalani Kanakaʻole. A laila, ua komo pū ʻo Manai i ka makahiki 2003, kēlā ʻano Ma ke aʻo ʻana i ka hula ma ke Kulanui Kaiāulu o Hilo, Hilo Community College, ma kekahi papahana ma laila e aʻo ana i ka hula no 13 paha makahiki, a iā ia ma laila ua komo ʻo ia i ka ke aʻo ma lalo o Taupori Tangaroa ma ka hālau o ʻUnukupukupu, a ua ʻūniki ʻo Manai i ka makahiki 2009. A laila, i ka makahiki 2012, inā pololei, ua hoʻomaka hoʻokumu ʻo Manai i kāna hālau ʻo Hālau o Akaunu. No laila, eia mai ʻo Manaiakalani Kalua. Aloha kāua e Manai. A laila, ʻo ka hope, ua kali, a ʻo ka hope, he kupa ʻo ia o kēia mokupuni, no, ʻoiai no Hawaiʻi mokupuni kēia mau mea mua ʻelua, ʻo Kahikina de Silva, aloha kāua e Kahikina. He kupa e like me kaʻu, he kupa ʻo Kahikina no Kaʻōhao, Kailua, Oʻahu, kahi i hoʻomalu ʻia ai ʻo ia i ka poli o Kaʻiwa e kona mau mākua ʻo Kīhei me Mapuana de Silva. Ua hānai ʻia ʻo Kahikina lāua ʻo kona mau kaikaina ma ke ʻano he mau pōkiʻi no ka hālau hula a ko lākou makuahine, ʻo ia hoʻi ʻo Hālau Mohala ʻIlima. Ma ka hālau i aʻo ai i paʻa ai ka lawena o ka hula iā Kahikina a ma ia nohona o ka ʻohana Hawaiʻi nō hoʻi ʻoiai he pili loa kona ʻohana i ka hālau a ma laila mai hoʻi i hoʻomaka ai ke aʻo a e hoʻopiha mau nei i ia ʻumeke o ka ʻike no ka hula. A i kēia mau lā, he hope polopeka ʻo Kahikina no Kawaihuelani, ke kula ʻōlelo Hawaiʻi ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa, a he kumu hula nō hoʻi ma lalo o kona makuahine ma Hālau Mohala ʻIlima. Aloha hou mai e Kahikina. Whew! Ok. Ma ia hoʻolauna wale ʻana nō, ua hiki ke ʻike ʻia ka nui o ka, um, ka ʻike, ka nui o nā makahiki nō hoʻi ma waena o kēia mau poʻe i loko o kēia mea ʻo ka hula. A ua kapa, kapa ʻia kēia pānela ʻo ia hoʻi ke au o ka hula. No laila, ua manaʻo wau e hoʻomaka ma laila. Um, He aha ko ʻoukou manaʻo, hoʻomaka ana wau me ʻoe e Pele, he aha kou manaʻo no kēia mea ʻo ka hula a me kēia au nei o ka hula? Walaʻau ana kākou ma mua o kēia ma ka hōʻoia ʻo ka hula he mea ola ia, a ʻo kekahi hiʻohiʻona o ke ola, ʻaʻole ia he paʻa ola. A i loko o kēlā he ulu, he loli paha. He aha kou mau manaʻo no kēlā ma kou hānai ʻia ma kēia mea o ka hula? No laila, ʻae, mahalo kēia nīnau. Um, ʻo ka mua, aloha kākou. A um, nui koʻu um, hauʻoli i ka hiki ke kūkā no kēia kumuhana o ka hula, ʻoiai, like me nā mea i hoʻopuka ʻia, ʻo, ʻo ka mea, kekahi mea ʻano ʻokoʻa, kamaʻāina mākou a pau ma ka hele kula ʻana, ʻaʻole naʻe i wānana ma ʻaneʻi ana no ke kūkā no kēia um, kumuhana, akā, um, eia nō kākou. A he mea um, Hoihoi loa ka hula, ka loli o ka hula. Well, mai koʻu kuanaʻike ma ka nānā ʻana i kaʻu mau haumāna, e like me kāu he poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, ʻo kekahi loli maikaʻi i koʻu manaʻo, ʻo ia ka hiki ke aʻo ma kekahi pae o ka hula. Iā ka, um, ko lākou ʻapo ʻana i ka manaʻo o ke mele, ke aʻo wau, a laila ka hiki ke, um, ʻike, ʻano ʻokoʻa mai koʻu wā liʻiliʻi, no ka mea, ʻaʻole wau he kanaka i hānai ʻia ma loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ua hānai ʻia i loko o ka hula. Mai ka wā liʻiliʻi, a laila ka hele ʻana i ka hale o koʻu ʻanakē, a i nā manawa a pau, nīnau ʻo ia, oh, pehea kou hela ʻana, makemake e ʻano loiloi a paka mai, a nui koʻu hauʻoli i kēlā. A laila, ʻAe, pehea kou hela ʻana, a laila, inā hemahema kekahi mea hoʻoponopono, a um, he mea hoʻohauʻoli. A laila, akā, ʻaʻole nō i uh, maopopo leʻa i ka manaʻo o nā mele aʻu i hula ai ma ka wā liʻiliʻi. A hiki ka nui ʻana, a laila, um, hoʻomaka e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻoi aku ka Nui o koʻu makemake e kālailai i nā mele no hea mai, ʻike i ka moʻolelo o kēia mau mele, um, kipa i nā wahi i loko o nā mele, a laila, um, ʻo kekahi loli aʻu e ʻike nei ma loko o nā haumāna, um, hiki ke ʻapo koke ʻoiai he poʻe, kaʻu mau, he poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, hiki ke, um, ʻoi aku ka hohonu i koʻu manaʻo ma ka ʻaoʻao, um, um, ʻike koke i ka pili o nā kuhi lima, nā wāwae i ka manaʻo o ke mele. ʻO ia kekahi um, mea nui, akā, i koʻu manaʻo, um, ka hula e ʻike ʻia nei kēia lā, mau nō ka um, nui koʻu mahalo i ka poʻe um, i aʻo lōʻihi i ka hula no ka mea ʻike ʻia ka, mai koʻu wā liʻiliʻi, ke kaila o kēlā mau hālau, ʻo ia, ʻo ia mau nō, he, um, he nani ka ʻike i ka, ke ola o kēlā ʻano moʻokūʻauhau. No laila, ʻoiai, um, ua helu ʻoe i kekahi o ka poʻe kumu hoʻālike, ʻaʻole wau i noho haumāna ma lalo o lākou a pau, akā, um, ua loaʻa ka wā i ʻano launa ai a aʻoaʻo mai a i ʻole aʻo i kekahi mau mele, um, hiki ke um, mālama i nā kaila o ia mau um, kumu, a laila ke aʻo he hoʻomau i kēlā. Um, A inā he haku i hula hou, e like me kaʻu, he mea nui ka ka ʻike mua i ke kahua o kēia mau mea a pau. A e haku ma loko o kekahi mau palena kūpono i hiki ke ʻike i ke ō mau o kēia ʻike mai kekahi hanauna i kekahi hanauna aku. ʻAʻole ia he mea um, ʻaʻohe moku o kēlā. No laila, ʻae, ʻo ia wale nō koʻu manaʻo. Mahalo. Kiʻi ana wau ma luna o kekahi mea āu i hoʻopuka aku nei no ka ma ka holo o ka manawa, loaʻa kekahi ʻano meheu paha, ʻaʻole wau ʻike inā ʻo ia ka huaʻōlelo pololei, akā kekahi ʻano meheu e ahuwale loa ai ke ʻano o ka hula o kekahi hālau. Ke ʻike i kekahi ʻōlapa kū a hula, hiki ke ʻike ʻia ʻo mea kēlā. A me ia manaʻo e lele ana wau iā ʻoe, e Kahikina. No ka mea, ʻike wau ʻo ia kekahi mea no Hālau Mōhale ʻIlima. I loko o kēia kumuhana o ka, ka, ka ulu a me ka loli, loaʻa kekahi mea ʻano paʻa no kēlā ʻano a kluma paha ʻoukou poʻe hula o Hālau Mōhale ʻIlima i ia ʻano. No laila, he aha kou manaʻo no kēia? Mahalo. A aloha mai kākou, mahalo ka hele ʻana mai. A mamake nō hoʻi wau e mahalo i koʻu poʻe hoa hula a me kaʻu mau kumu ma kekahi ʻano i hiki mai i ʻaneʻi. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, he hoʻokahi wale nō kēia a he nui nō nā wāhine i hiki ke noho ma ʻaneʻi a ʻōlelo i kēia ʻano mea me ka ʻike a me ka noʻeau. A mahalo nui i ka ka kono ʻana mai iaʻu. Um, noʻonoʻo ana wau no ka mākia paha āu i ʻōlelo ai no kēia um, ahiahi, ʻo ia hoʻi ke au o ka hula. A i koʻu noʻonoʻo ʻana, a ʻo kēlā au ʻeā, a, a, ʻaʻole ia he mea e helo pololei wale aku nō mai kahi wahi a i kekahi wahi, akā he mea e ʻauana aku a e hoʻi mai ana ʻo ia a holomua a hoʻi mai a holomua a hoʻi mai. A no laila no kēia nīnau o ka loli ʻana o ka hula, He loli nō, akā, um, no mākou, ʻeā, he loli a he hoʻi mai. A he loli a he hoʻi mai, a ma laila nō ke ola. A no ke, no, no laila, um, ʻelua paha kuleana e noʻonoʻo ai no kēia mālama ʻana i ka hula. ʻO kekahi, ʻo ia nō hoʻi ka hoʻopaʻa ʻana i, i ka mole. A i hiki, i, i loaʻa nō kēlā wahi e hoʻi ai ke au. ʻAʻole hele wale a i Kalalau paha a hoʻi ʻole mai. Um, a ʻo ia paha ke kumu i hiki ke, ke nānā ʻia kekahi lālā o ko mākou kumu a kū nō i kona kumu. A ʻaʻole, ʻaʻohe he kuhihewa a no hea mai kēlā ʻōlapa paha a kumu paha. Um, a laila ma kekahi ʻaoʻao he, he pololei nō, he mea ola kēia, a ʻaʻole hiki ke uh, mea pehea e ʻōlelo ai, a hoʻohāiki wale aku paha i kona ola ʻana, a no laila, he kuleana nō hoʻi ko kākou hoʻoholomua ʻana, um, akā me ka hoʻi, hoʻi hou ʻana nō i kēlā mole, i kēlā e, e aku e mai ia, hoʻi hou aku a hoʻi hou aku. A ma laila nō ke ola pono ma kekahi ʻano, a no mākou, anyway, yeah, ma kekahi mea. Nani, mahalo nui Kahikina. A laila iā ʻoe Manai, um, ʻike wau nui kou mau manaʻo. no nā ʻano kumuhana like ʻole. A he aha, no ka mea, ke noʻonoʻo wau i, i ka kāu mau, uh, kou mau wahi i hula ai, nā kumu hula, a laila keu aku kou hoʻi ʻana i Hilo, uh, he A ʻohana hula kēlā paʻa lōʻihi a hālau o Kekuhi mā, a laila Unakupukupu, kāu hālau ponoʻī iho nō, no paha kēia manawa. I loko o ka ka noʻonoʻo ʻia o kēlā he kuʻuna a paʻa no kekahi mau hanauna, nui loa kona ʻano ola. a ʻimi i kekahi mau mea e like me kā Kahikina i ʻōlelo aku nei, ʻokoʻa ka mau kona paʻa ma kekahi ʻano. He aha kou mau manaʻo no kēia? Well, aloha mai kākou. Um, i koʻu manaʻo, e like nō hoʻi me kā Kahikina i ʻōlelo ai, um, me ia au e holo nei, hū ana ka pele ma Puna ma Hawaiʻi, Mau nō ka hoʻokumu ʻana i ka ʻāina, mau nō ka hānau ʻana i ka ʻāina, a mau nō kēlā ʻano manaʻo i loko oʻu e pili ana i ke ola o kēia au hula e ola nei. A, you know, ua paʻa ma kekahi ʻano i ka honua o ke aʻo ʻana. Right? Paʻa ke kaila, paʻa ke ao wāwae, paʻa nā kuhi lima, paʻa nā, paʻa kekahi ʻike, paʻa kekahi mau moʻolelo. A eia naʻe, mau nō ka ka ʻike ʻia ʻana o kēia mau moʻolelo e ʻano hoʻōla hou ʻia. So, ʻo kekahi mea i walaʻau ʻia kēlā lā aku nei paha me ke kanaka, pili ana i kekahi mau oli a mākou e aʻo nei no kēia ʻaha hula ʻo Hālau a Ola, hiki mai ana i kēia mahina aʻe. A nui nā, ʻo kekahi mau mele, ʻo ka mea mua, ʻo ia nō ʻo Kualoloa ke aʻau i ka nāhelehele. Aia i loko o kēlā mele he mau, he mau kiʻi paha, he mau ʻōlelo pili i kēia ʻano huaʻi mai ʻana o ka pele. I loko nō hoʻi o kekahi mele ʻē aʻe e aʻo ʻia no ka hālau, no Hālau a Ola, ʻo ia nō ʻo He Kau No Hiʻiaka a Popoʻi. I loko o ia mau mea, nui nā hana i kahi ʻāina ponoʻī hoʻomau ʻia lā. Like, kahi mau lālani. Puaʻehu maila uka o Keahialaka. ʻO Keahialaka ka ʻāina e Leilani Estates hoʻi, ʻo ia nō ʻo Keahialaka. A puaʻehu maila ka lehu ʻula, puaʻi maila, huaʻi pele i ona kino, kēlā ʻano mea. A no laila, kēia mau hula a pau a mākou e hoʻomaʻamaʻa nei, mau nō ke ola. Mau makahiki i hala but mau nō ke ola, mau nō kēlā moʻolelo e hana ʻia ana, hoʻomau ʻia lā. A me ia mea, ke haku wau i kekahi hula hou a i ʻole haku i ke mele hou a laila i ka hula, kēlā mau mea, ua paʻa kēlā mau, kēlā ʻike, kēlā mau huaʻōlelo pili i kēia ʻano hana. Uh, yeah, that's what I'd say. Nani kēlā akā um, hoʻolohe ana wau iā ʻoe a noʻonoʻo ana ʻo kekahi hoʻi hou ana i kāu i ʻōlelo ai no ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka ʻike i ka manaʻo i loko o kēia mau oli a pēlā e ʻike ai i kona ʻano ʻoiaʻiʻo a he ola ko laila. A iaʻu, ʻo ia kekahi mea um, nani loa, ʻoiai ua hoʻopuka ʻoe um, i kēlā e Manai no ka ke ola i loko o kēlā ʻōlelo a me ka, ka nani He nani i koʻu manaʻo ka nani o ka ʻike maoli i ka ʻoiaʻiʻo a me ke ola o kēlā mau mele i kēia wā e hoʻohana ʻia nei iā ʻoukou e hoʻomaʻamaʻa ana. He hōʻoia wale nō i koʻu manaʻo i kēia mea o ka ʻo ka hula he mea ola maoli nō ia. A Kekahi mea nani i koʻu manaʻo ma, ma koʻu ʻike ʻana i kēia, ʻo ka holo o nā makahiki. ʻAʻole wau ʻōlelo ana no ka nui o koʻu mau makahiki, akā ua ʻano nui. A hoʻomaopopo wau, um, you know, actually, hana ana, ua hana mākou i kekahi wikiō a ua kiʻi ʻia he poke wikiō o ka Kodak Hula Show. A Nānā ana wau i kēlā, a i loko o kona ʻano, manaʻo ʻia ʻo he kahiko, he, you know, ʻaʻole nō he mea ʻoiaʻiʻo maoli, hula maoli ma kekahi ʻano. Akā iaʻu, loaʻa ka nani loa o kēlā ma kekahi ʻano. A ke noʻonoʻo i kēlā wā a kēia wā, ka, ka holo, ka ulu o ke kaiāulu, ka ulu o ka ʻike o ka poʻe Hawaiʻi. Iaʻu, ʻo ia kekahi mea nani o kēia mau ʻana o ka hula. Aia i loko o ʻoukou ko ʻoukou ʻano kēia hanauna hou inā ʻo ka ʻōlelo, ka hānai ʻia i loko o ka ka ʻohana ka hula kekahi, a laila kou ʻike ʻana i loko o kēlā kaiāulu ma Hilo, ʻo ia kekahi mea nani ma ka holo o ka manawa, ka ʻoiaʻiʻo. i loko o nā kānaka a ma ka ulu o kākou he Hawaiʻi, ka ke kaiāulu Hawaiʻi, ua pololei kēia mea a kākou e walaʻau nei no ka ʻike kuʻuna o ka hula no nā ʻano mea like ʻole i koʻu manaʻo no ko kākou lāhui i kēia manawa. No laila, mahalo nui ia mau manaʻo. He mau manaʻo ʻē aʻe ma mua o koʻu lele ʻana? Go ahead, Pels. ʻOiai he walaʻau ma ka hoʻolohe ʻana iā ʻolua kekahi, a ʻike kākou, ʻaʻohe hula inā ʻaʻohe mele. No laila, ʻo ia kekahi mea e hoʻomaopopo ai, ʻoiai ke walaʻau nei kākou no ka hula, um, ua hoʻomaopopo mai ʻo Manai iaʻu ma ka ʻōlelo ʻana no kēia mau mele kahiko loa e um, kūpono ana i kēia wā kekahi mau no ka pili i ka mea e ʻike ʻia nei kēia manawa a um, i loko nō o ka loli paha o ka hula, ʻO nā mele a me nā manaʻo he um, hoʻomau ʻia ma nā hanauna a hiki ke haku ka mea hou akā um, nā kuhi lima hou akā kekahi o kēia mau mele ʻo ia kekahi uh, mea waiwai loa i mālama ʻia e ka poʻe hula. Yeah, ʻaʻole ʻo ka hula wale nō, akā nā moʻolelo i loko o kēia mau mele e um, i hoʻoili ʻia mai kekahi hanauna i kekahi hanauna a laila ola a hiki iā kākou ke kiʻi hou A e ʻokoʻa ana paha, nui nā mele i loko o ka nūpepa Hawaiʻi kahiko kekahi, ʻaʻohe leo, ʻaʻole kamaʻāina i ka leo, akā, kiʻi hou no ka mea kūpono no kēia wā. A laila, e haku i ka leo a e mālama i ka manaʻo no ka mea aia i loko o kēlā manaʻo, um, he, he mea nui kēlā. Yeah? Aia i loko o kēlā manaʻo, ka moʻolelo o ko kākou, ka moʻokūʻauhau, ka, ka um, moʻokala o ko kākou poʻe. A laila, kiʻi ana a haku i ka hula ma luna o kēlā, akā ma luna o kekahi kahua e like me kā kākou i ʻōlelo ai. Um, like ke kaila o ka hālau, akā aia i loko o kēia mele hou, hou iā kākou, akā he mea ka, kahiko. A, a hiki ke haku hou i loko o kēlā, a laila, ʻo ia ka nani no ka mea he hoʻomau i kekahi mea kahiko loa, a mau nō kona nani, mau nō kona waiwai i kēia wā. ʻAe, no laila, ʻo ia kekahi mahalo ko ʻolua mau manaʻo. Mahalo nui, uh, mahalo nui kēia mau manaʻo, a uh, e hoʻi hou ana kākou i kēia kumuhana o ka ke kahua paʻa, a uh, ma luna o kekahi mea paʻa, pēlā e hiki ai ke ke ola maoli a ulu. Akā, e hoʻomalolo iki kākou a ke hoʻi mai, e hoʻo, e komo hou aku kākou i kēia mea no ka ulu o kēia mea o ka hula i waena o ka lehulehu ākea o ko kākou kaiāulu Hawaiʻi. He mau alakaʻi, kiaʻi, a poʻe loea ko kēlā me kēia lāhui a puni ka honua. Keu aku ma Hawaiʻi. A na kēia poʻe mākau Hawaiʻi e hoʻōla a hoʻopaʻa hou i ke kahua o ka ʻike i kēia au. No ka pono o nā hanauna e hiki mai ana. E nānā aku iā Nā Loea The Masters, he pūkaʻina hou ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe 326. Aloha, we're Pua and the Forefathers. And you can find our music only on Mele Makalihiwai. On ʻŌiwi TV. ʻAe, aloha hou mai kākou a mahalo kēia ka hoʻi ʻana mai no kēia māhele ʻelua o kēia pukana o ʻĀhaʻi ʻŌlelo Ola ke Ao Hula. Eia hoʻi wau me kēia mau hoa ʻo Pele Manai me Kahikina. Aloha hou mai kākou. Ma mua o ka hoʻomau ʻana, ua manaʻo e nānā i kekahi poke wikiō o kekahi hula e. ʻano laha nei ma kekahi ʻano ma nā hanana o ka, ka lāhui, kekahi mau hanana ʻano koʻikoʻi paha. ʻAno ʻike nui ʻia kēia hula no laila e nanea kākou i ka nānā i ia wikiō a laila hoʻomau i ka kūkākūkā ma hope. Mahalo. Mahalo nui e nā hoa i kōkua ma ka hoʻohuihui i kēlā mau wikiō e, e, e ʻike ai i kaʻu i ʻōlelo ai ma mua, ʻo ia hoʻi ka, ka laha ma kekahi ʻano o kēia mele ma kekahi mau pōʻaiapili. No laila, ua, um, Kekahi mea a mākou e walaʻau ana ma ka māhele mua o kēia, ua pili i kēlā, um, kēlā ulu a i ʻole he loli o ka hula ma ka holo o nā makahiki. Ua hāpai wau i kuʻu laʻana o ka Kodak Hula Show nō hoʻi, a lo, e like me ka mea i walaʻau ʻia ma ka wā hoʻomalolo. ʻOkoʻa ke anaina, ʻokoʻa kēlā wā a ua nani loa ma ia wā. Mau ka nani ma kekahi ʻano, akā, ahuwale kona ʻano hōʻikeʻike no kekahi anaina. Loaʻa ka poʻe noho nānā, noho nani, nānā a nanea i ka nānā wale ʻana nō i kēia ʻano hula. Ke ʻike ʻia ma kēia mau wahi, kēia mau laʻana, a ʻike i ka komo nui ʻana o ka poʻe i loko o kēia hula ʻana, a kuhi ana wau kekahi hapa nui o ia poʻe ʻike pū i ka manaʻo o kēlā mele. A noʻonoʻo wale ana wau, ua hōʻea paha kākou i kekahi ʻano pae o a no ka ulu ʻana o ka lāhui e ʻike ʻia ai ka hiki ʻole ke ʻano hoʻokaʻawale aku i kekahi mau mea. Aia ka hula ma ʻō, aia ka ʻōlelo ma ʻō, aia kēia ʻimi ʻana i ka mālama i ka ʻāina a me ka loina, ke kūpale ʻana i kekahi mau wahi, aia ma ko lākou mau kapi ma kekahi ʻano. Ma ka ulu o kākou ka lāhui, ulu like kēia mau mea. Hoʻomaka ka poʻe e ʻike ʻano a ao naʻauao ma kekahi ʻano ʻokoʻa. No laila, he aha ka, me hoʻomaka hou wau a me ʻoe e Pele, he aha kou manaʻo no kēlā, kēia ulu ʻana o ka lāhui holoʻokoʻa me ka ʻike o kākou no ko kākou Hawaiʻi ʻana? No laila, ʻo kekahi mea ʻano um, walaʻau ana ma ka wā hoʻomalolo, um, ʻaʻole wau i aʻo iā ʻauʻa ʻia ma ka wā liʻiliʻi loa. Uh, no kona manaʻo koʻikoʻi paha, um, ka hula pahu kikoʻī, ʻano uh, manaʻo wau ʻo ia kekahi o nā ʻano nā kaila hula paʻakikī loa. He um, uh, no kona ʻano nohie, I loko nō o kona ʻano nohie paʻakikī, a laila, hohonu ka manaʻo. Kēia mau mele kuʻuna, ʻauʻa ʻia, um, ʻo kona manaʻo he hoʻomaopopo, iā he, he, um, ma mua o ka hala ʻana, um, o, ma kekahi mau moʻolelo, ke ʻāulu moku, makemake e, um, ma mua o kona pau ʻana, hoʻomaopopo i nā aliʻi, ke, he wā loli kēia. E kūpaʻa, e mālama i kēia mau mea, ke, no laila, mau nō kona pili i kēia wā. He wā loli kēia, he wā loli nā wā a pau. A he mea nui ke kūpaʻa a me ka mālama i nā mea koʻikoʻi a kākou, kā kākou ʻōlelo, ka hula, kēia mau mea a pau. No laila, um, um, walaʻau ana no kēlā makahiki, ka makahiki o ka Hawaiʻi, ʻo ia ka wā mua i aʻo ai iā, um, ʻauʻa ʻia, akā, ua loaʻa ke kumu he hanana, a ua kiʻi ʻia kēlā, no ka mea, ʻo kēlā kekahi o nā mele kahiko loa i paʻa paha i nā kumu hula a pau o kēlā wā ma A ke, kekahi i, wā. i wahi hōʻoia wale nō, ke walaʻau nei ʻoe no kēlā um, Year of the Hawaiian ʻAe, i ka ma nā makahiki kanawalu. 80 manaʻo ʻoe 87. ʻAe. Okay, okay, okay. Hoʻomau. No laila, liʻiliʻi wau ma kēlā wā a hula ana me Caroline Nishi, a ʻaʻole ʻo kēlā kona ʻike, nā hula pahu. He poʻe, loaʻa ka poʻe ʻike i ka hula pahu. No laila, um, ʻoiai ʻaʻole ʻo ia maopopo, ʻaʻole i aʻo ʻia, ua lawe ʻo ia i kāna poʻe haumāna iā mākou a pau e hui me um, Aunty um, Huʻi Park. A hoʻomanaʻo wau, ʻoluʻolu loa ʻo ia, ua loaʻa ʻo Huʻi Park Hula Studio, a ua loaʻa kona ʻike no kēia hula. No laila, ʻae ʻoluʻolu mai ʻo ia i ke aʻo mai. A ʻoiai, loaʻa kēia hanana a komo ana ka poʻe a pau, um, a he ʻike kona no kēia mea ʻo ka hula pahu, ʻo ʻauʻa ʻia. No laila, aʻo ʻo ia iā mākou, kū mākou me kona hālau, a ua kāna hālau, a ua maikaʻi loa a ma Aloha Stadium. A ʻo ia ka wā mua aʻu i aʻo ai iā ʻauʻa ʻia, a laila ma ka nui ʻana aʻe, a um, hoʻomaka e aʻo mai kaʻu mau kumu ʻē aʻe, um, ʻo kēlā kekahi mele hula pahu e ʻike ʻia ana. Um, inā e aʻo ana i ka hula pahu, loaʻa nā mea maʻamau. E a, a, ʻo ia ke kahua o ka hula pahu, um, ʻauʻa ʻia ʻo ke, kēlā kekahi. Ka ʻike nui ʻia kēia manawa, um, Manaʻo wau he mea hoʻolōkahi i ka poʻe no, ma muli o kona manaʻo paha. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole nō i hana ʻia kēlā koi ma ka wā i mālama ʻia i ka, um, kekahi ʻano ʻaha koʻikoʻi paha. Um, ka hoʻolaʻa ʻia o Hale ʻŌlelo ma Hilo, ma ke kulanui, ua ʻike ʻia ka hula pahu. ʻO kekahi, ʻaʻole loaʻa wale ka pahu ma ka pākeke a hiki ke Unuhi mai a komo i ka hula pahu he he koʻikoʻi kona pōʻaiapili e hoʻohana ʻia. A ma ka nānā ʻana i kēia mau mea, ʻike wau, oh, he koʻikoʻi kēlā i ko kākou poʻe kēia manawa. ʻAʻole ʻo ka hana ma ka heiau wale nō, akā, um, no ka ʻauʻa ʻana i kēia mau mea koʻikoʻi a kākou, kiʻi ka poʻe no ka mea mamake e mālama i kēlā manaʻo i, i loko o kēia wā nui o ka loli. A hiki i kēia, mai kēlā wā a hiki i kēia, e ʻauʻa kākou, e mālama kākou i kēia mau mea. A laila, ma Nāwahī, hana ʻia ma ka, um, ma ka puka kula. ʻO ia wale nō ka hula um, ma ka puka kula, ma ke kula ʻo Nāwahī, a he mea um, nui mai ka papa mua a hiki i kēia, ʻAʻole he lehulehu, he um, anaina nui, akā ʻo nā ʻohana, a he puka kēlā, he ʻūniki kēlā mai ko lākou hele kula ʻana, a um, ʻo, ʻo kēlā ke mele i kiʻi ʻia. No laila, no kona manaʻo, a um, no kona pili i nā hanauna ma mua o kākou, ʻauʻa ʻia, ʻaʻole ʻo ia loli. Like paha um, i nā loli ʻano ʻē loa, no ka mea, um, ua hiki iaʻu ke ʻike kekahi mau loli liʻiliʻi, lima ma ke kīkala, kekahi lima i hope, akā, ma ke ʻano nui, he ʻami, a he a loaʻa kona ao wāwae, a loaʻa kona ʻuhane kekahi, he koʻikoʻi. No laila, mālama ʻia kēlā a hiki i kēia. Nani, manaʻo wau nani. Iā ʻoe e Manae, he aha kou manaʻo no kēia? Inā he manaʻo no ka ke mele, kēlā hula, i ʻole no kēia ʻano o ka um. ʻOiai ʻōlelo ana ʻo Pele no ka kona ʻano koʻikoʻi, hoʻohana ʻia no kekahi mau mea koʻikoʻi a pololei. Kēlā mau ʻaha, kēlā mau hanana a pau i hōʻike ʻia, ua loaʻa kona mau manaʻo, ʻaʻole he hōʻikeʻike wale nō. No laila, inā he pili i kēlā kou manaʻo no ka ka mea nui o ka hula ma ka kēlā hoʻonaʻauao ʻana iā kākou ka Hawaiʻi no kekahi mau mea koʻikoʻi, he pili hula a pili ʻole i ka hula, a i ʻole no ia mele kikoʻī, inā he mau manaʻo kou. Nā mea a pau. Uh, well, pili i kēia mele ʻo ʻAuʻa ʻIa. Uh, ʻo ka manawa mua aʻu i aʻo ai i kēia hula, aia ma ka makahiki ka... Ish. Ka, ish. 90, 99 paha, 98 paha. So, puka kula kiʻekiʻe. Uh, so, pau ka puka ʻana mai ke kula kiʻekiʻe, ua hele wau i ke kula nui, ua hoʻi wau i Hilo. Uh, ua aʻo ʻia kēia mele ʻo ʻAuʻa ʻIa no kekahi ʻaha um, ma Honolulu nei uh, me uh, ʻĪlioʻulaokalani. A ua hula ʻia ma kēlā hale ma ʻō. Um, you know, ʻae. Lei. Ke kapikala nō hoʻi. Kēlā me kēia hola. No, hoʻokahi lā holoʻokoʻa. 24 hola kēlā ʻano. ʻAe. See. 97. So, ʻo ia, ʻo ia ka wā aʻu. ʻAkahi a puka. ʻAe, ʻakahi a puka. A ua aʻo ʻia no ke komo ʻana o mākou um, ma kēia hana. A, a he, he ʻaha ʻano koʻikoʻi kēlā kekahi, because ua, um, ua makemake lākou e pāpā ʻia ka ʻohi ʻōpala ʻana ʻO ia hoʻi. um, ma kēlā me kēia wahi, pāpā ʻia ka hele ʻana i kai, kēlā ʻano mea. A no laila, ʻo ia ka wā mua aʻu i ʻike ai i nā kānaka he nui, nā kānaka hula he nui, hula ana i kekahi mele hoʻokahi, a ma o ka ka like a me ka ʻokoʻa o kēlā me kēia kaila o kēia ʻano hula, hula ʻana iā ʻAuʻa ʻIa. A ua nani nō. Cause ua paʻa no no mākou ma Hālau o ke Kuhi, ua aʻo ʻia ka hula pahu mai iā Agnes Kawana Kanahele, ua ʻo ia ka māmā o ʻAnakala and ua aʻo ʻo ia iā Pualani, a laila, nāna i aʻo iā mākou i kēlā mau hula pahu. So, ʻauʻa ʻia ma Kaulīlua, a Koʻolauao, a Pihanakalani, a Kūʻoi. A no laila, ua ʻano ʻokoʻa maila paha ke ʻano o ko mākou hula ʻana mai kona kēlā hanauna. But, yeah. So. Oi, oi. Mahalo Manai. Kahikina walaʻau ana ma ka, um, ma ka hoʻomalolo no, um, ko ʻoukou, ka wā kūpono e aʻo ʻia ai kēia mele ma ka hālau ma uh, Mohala ʻIlima. E moʻolelo mai no kēlā. No ke aha, āhea e aʻo ʻia ai kēia mele? ʻO ia. Mahalo. Um, ʻAno hoihoi kāu moʻolelo ʻana mai no ka mea, ʻo ia nō kekahi manawa aʻu e noʻonoʻo pinepine ai ke hula ʻia kēia hula, a ʻo ia nō kēlā makahiki 19 97 ma ke kapikala nō. A ma mua o kēlā, ʻo au, ua ʻike wale nō au i kēlā hula hula ʻia ma ka ʻūniki ʻana o o ko mākou mau ʻōlapa a me nā hoʻopaʻa a me nā kumu paha. A no ka mea, no mākou, well, Maopopo iā kākou e ma, ma ka hula aʻo ʻia nō ke kapu a me ke kuleana. A ʻai nō a hiki ʻoe ma kekahi pae, a laila hoʻokuleana ʻia ʻoe a i kēia mau mea, mau momi, mau mea makamae paha. A ʻo ʻauʻa ʻia nō kekahi, a no kākou a pau paha. A no laila, no ko mākou ʻano, aia a hoʻomākaukau ʻia no ka ʻūniki ʻana ma ke ʻano he ʻōlapa a he hoʻopaʻa a he kumu paha, A laila aʻo ʻia kēia mele, a ma mua ʻaʻole paha. A no laila, inā ʻike ʻia kekahi o ko mākou hālau e hula ana kēia mele, a ʻo ia he hōʻailona nō paha ia a no kona hiki ʻana ma kēlā pae. A ma mua o kēlā makahiki, ʻo ia wale nō kahi aʻu i ʻike ai i kēlā hula. A ʻo ia nō ka makahiki a me ka hanana i ʻano loli ai kēlā hula a me ka hula, ia mea he hula i koʻu noʻonoʻo ʻana. Um, ʻoiai ʻo ia ka wā i lilo ia i mea politika no kākou, a i mea e ʻike ʻia ai e ka lehulehu ko kākou kūpaʻa ʻana. A he kūpono nō paha, ʻoiai ʻo, ʻo ka manaʻo, e like me kāu e Pele i hōʻike mai ai, ka manaʻo o kēia mele, a ka ʻauʻa ʻana, ʻeā, ʻaʻole wale nō i ka hula a me ka ʻike a me ka mea makamae, akā, ʻo ka ʻauʻa ʻia ʻana o ka moku, ʻeā, ʻo ia ka mea nui, a ka ʻāina a me ke aupuni, ka lāhui hoʻi ma kēlā ʻano e kū ana i ka moku. A no laila, i ka ʻike ʻia ʻana i kēlā hula ma kēlā wahi, kēlā me kēia hola, e ka lehulehu, he, nā hālau he nui wale, a ua hele a paʻa nō kona manaʻo a i loko o mākou kākou a pau ma kēlā wahi. Um, a noʻonoʻo akula wau no kēia ʻano o ka hula a me hoʻokahi paha mele a i ʻole ka hula, ia mea he hula, a he ʻano kalo mai i ka ʻaka o ka haole, akā he ʻano snowball paha ia, ʻo ia wale nō kaʻu i hiki ke noʻonoʻo ai. A ʻoiai hoʻomaka ia ma ke ʻano he ʻiliʻili wale nō, a i ka mau ʻana o kona holo ʻana, hele a nui a hoʻohui pū ʻia nā mana a me nā kānaka a me ka pōʻaiapili a o kēlā manawa a hoʻonui ʻia a hoʻonui hou ʻia aku. A no laila, i ka nānā ʻana i kēlā poke wikiō, me he mea lā ʻike ʻia ka hoʻonui ʻia ʻana o kēlā hula hoʻokahi. A i kēlā me kēia manawa e hula ʻia i kēia manawa, noʻonoʻo ʻia nō hoʻi kēlā mau mea ʻē aʻe. Um, noʻonoʻo ʻia ka wā mua i haku ʻia ai a hoʻopuka ʻia ai kēlā mele, noʻonoʻo ʻia ka wā aʻu i ʻūniki ai a hoʻopaʻa i kēlā mele, hoʻomanaʻo ʻia kēlā hula ʻana ma ke kapikala, a ma ʻAukelekulia nō hoʻi, a ma ʻō a ma ʻaneʻi. Um, A i kuʻu manaʻo, he, he mana kēlā o kēia mele um, i hiki ke hoʻonui ʻia a hoʻōla hou ʻia e kākou. ʻEā, no laila, he, he, he nui. Nani loa kēlā iā ʻoe e walaʻau ana a laila hoʻomaka e kupu mai nā ʻano manaʻo like ʻole no laila hele ana wau i laila kēia manawa. Kāu i ʻōlelo ai no ka um, ke komo ʻana i ke ao politika nō hoʻi. ʻIke ahuwale, i koʻu manaʻo, kēlā, um, no ke ʻano o ka poʻe hula o kēia wā kekahi, ʻo ia kekahi mea ʻano um, ʻike nui ʻia nā kumu, ka poʻe hoʻokani pila kekahi, ka poʻe haku mele paha. ʻAno um, Kohu mea lā, hoʻomaka e komo kūlohelohe i loko o kēlā ʻano hana. Um, no ke aha a he aha kou manaʻo no kēlā e Pele? Ua ʻai wau, mau nō wau ma ka noʻonoʻo ʻana i kāu. Um, ʻo ka ʻoiaʻiʻo manaʻo, noʻonoʻo ana wau i ka um, Inā ma ka hoʻi ʻana i kēlā mea Aloha Stadium 88 paha, ua loaʻa ka poʻe hoʻolaukaʻi o kēlā wā i koho kikoʻī i kēlā mele he mele e hula ʻia e nā hālau a pau he mau kaukani ʻōlapa mai ka wā he mau kamaliʻi a hiki i ka pae makua e hula ana a ma waena o nā mele a pau loa i hiki ke koho ʻia. A i kēlā wā, mau nō ke ola ʻana o kekahi o nā kumu a kā mākou mau kumu. No laila, ua loaʻa nō paha, hiki iaʻu ke noʻonoʻo, he kōmike, Parks and Rec, kēlā mau ʻano, a ua koho kikoʻī a ʻauʻa ʻia. No, no laila, no kona pili i ka moʻokūʻauhau o ka hula no kona manaʻo, a laila, ua manaʻo lākou ma ka Aloha Stadium he kūpono loa. No laila, hoʻomaka ma mua kēia ʻano noʻonoʻo, he mea hoʻolōkahi i ko kākou poʻe, a he mea hoʻolōkahi i ka poʻe o ke au, a he hoʻopili pū i ka poʻe o ka wā ma mua. A ʻaʻahe moku o kēlā ʻano noʻonoʻo lōkahi a ʻimi i ka pono nui, i koʻu manaʻo. No laila, ma ka ʻaoʻao politika no ka poʻe hula, ʻo kekahi mea, he poʻe akamai ka poʻe hula. No laila, ʻo ia hoʻi. Pono e akamai inā e komo ana i loko o kēia ʻano paio ʻana ma kēia au hou, i koʻu manaʻo, a laila, he mea nui. ʻO ka hula kekahi ala e hoʻoili, e e hoʻomau ai i ka ʻike, nā mele, nā moʻolelo. Um, a he um, hoʻopili e like me kaʻu i ka nā hanauna ma mua. Nui ka lana o koʻu manaʻo ke noʻonoʻo wau ʻo kēia hula a i ʻole kēia mele ke hana nei wau ma ke kaila a kaʻu mau kumu, nā kumu a kaʻu mau kumu, a he hoʻopili kēlā iaʻu iā lākou. A hiki i kēia, ma ka pupule o Honolulu a ma ka holo ʻana, inā e noʻonoʻo ana wau i kekahi hula i aʻo ʻia mai he kapu, oh, he koʻikoʻi ka mālama ʻana i kēlā ʻike um, e like loa me kēlā. No laila, ma ka ʻaoʻao um, politika, makemake ana ka poʻe hula e mālama i kēia mau mea a pau loa. ʻO ka ʻōlelo, ʻo nā mea kanu, nā mea, um, nā kinolau o ka poʻe um, hula, nā, well, yeah, walaʻau ana no ka kēlā, no ka mea ma ko mākou mokupuni. A laila, kēia mau mea o ka, um, you know, loaʻa ko mākou manaʻo no ka kekahi ʻano o ka pele kekahi. He, um, he mau mea um, kūlohelohe, e like me kāu ke komo ʻana i loko o kēlā, no ka mea, ʻaʻole hiki ke hoʻokaʻawale. A ʻo e hula ana wau, e pili ana i kēia, um, kaulana nā pua, kēia mau mele, akā, ka wā e pono ai e kū i luna a hoʻopuka i koʻu manaʻo e ʻano peʻe ana wau. ʻAʻole hiki. He aia i loko o kēlā mau mele e hula ʻia ana, e mālama ʻia nei e kākou kēia mau manaʻo mai ka wā ma mua mai o ka mālama i ko kākou poʻe, ka mālama i ka ʻāina. ka mālama i kēia mau ʻike a pau, a a laila hāʻawi aku i kekahi hanauna. No laila, um, kekahi ʻōlelo koʻikoʻi a kaʻu, kekahi o kaʻu mau kumu, he waihona wale nō, he ʻumeke wale nō kēia e holo ai ka ʻike mai kekahi a laila hāʻawi aku. ʻAʻole, ʻaʻole hiki ke ʻauʻa i kēlā. A ʻaʻohe, a he kuleana ma ka mālama maikaʻi a hāʻawi aku. ʻAʻole ia he mea e ʻōlelo ai wau ʻo, ʻo kēia koʻu ʻike a e ea wau. A he um, ʻaʻole kūpono, no ka mea, ua mālama maikaʻi lākou a hāʻawi mai a laila pono e um, holo mai kēia kino i kekahi. A pēlā e ola ai i koʻu manaʻo. ʻAe. ʻO ia hoʻi. Um, you know, noʻonoʻo ana wau, mahalo i ia mau manaʻo e Pele iā ʻoe e walaʻau ana, noʻonoʻo ana wau, you know, kēia mau uh, Kumu hoʻohālike, He mau kumu hoʻohālike nā kumu a pau, akā i pili kikoʻī i kaʻu e walaʻau ana, you know, loaʻa kēia mau maka. E ʻike ana wau, uh, Aunty Vicky, ʻo ia kekahi. Loaʻa kāna mau um, haumāna ma ʻaneʻi. Komo nui ʻo ia i loko o kēlā. Kou makuahine kekahi. A laila, noʻonoʻo ana wau iā um, Iā Aunty Pua kekahi, ko lāua ʻanakala komo nui a kōkua nui ma ia ʻaoʻao o ka mālama iwi i ia mau ʻano. No laila, he aha kou manaʻo e Manai no kēlā, ke ʻano hoʻi o ka, nā, nā kumu, inā ʻo kā ʻoukou mau kumu a i ʻole ʻoukou hoʻi ma ke ʻano he kumu, kā ʻoukou e hoʻoili ana ma luna o kekahi hanauna kā lākou i hoʻoili mai ai, ʻaʻole pili wale nō i ka ke ao wāwae, ke keʻehina lima, he ʻano kuanaʻike nō hoʻi i loko o kēia um, kēia aʻo ʻana i nā haumāna, ka mālama ʻana i ka hālau. He aha paha kekahi manaʻo ou ke noʻonoʻo ʻoe i kāu mau haumāna a ko lākou kuleana ma ke ʻano he haumāna hula akā he kanaka kākoʻo i kēia mau koʻikoʻi a pau no ka lāhui? Ke komo kekahi haumāna i loko o kaʻu hālau, a he ʻōpiopio ka hālau, ʻeono wale nō makahiki. So, yeah. But, uh, i ke komo ʻana i loko o ka hālau, ʻo ka mea mua, uh, ʻo ka mea mua aʻu e aʻo ai iā lākou, ma mua pono o ke ao wāwae, ke kuhi lima, kēlā ʻano. Uh, ʻo ia ka noʻonoʻo e pili ana i ka pilina ma waena o ke kanaka me ka ʻāina, ke kanaka me ke ākea, kēlā mau mea. I ʻike lākou, well, manaʻolana wau ʻike lākou. But i ʻike lākou, ʻo ka hana ma loko o ka hālau, like nō ka hana ma waho o ka hālau. ʻOli komo ʻoe i, no ke komo ʻana i loko, ʻoli komo ʻoe no ke komo ʻana i loko o kahi nahele, kahi wao, ʻoli ʻoe i ke komo ʻana i loko o kekahi wahi, a ua like, koe wale ke kino kanaka i ka hapa nui o ka manawa. A no laila, ma ke aʻo ʻana i ka hula, aʻo ʻia kēlā me kēia mele paha, a me ka noʻonoʻo, inā hula wau i kēia, he aha kaʻu e hōʻola ai? Inā hula ana i kēia mele, he aha ka mea e hōʻola ʻia ai kēlā me kēia manawa aʻu e hula ai i kēia? A ʻo kekahi mea, he aha kaʻu e hana ai me ka ʻike i ʻano ili mai ma luna oʻu ma hope o ke aʻo ʻana i kēia mele? A pehea e loli ai paha, e ulu ai paha i ke ola? A no laila, kekahi o kaʻu mau haumāna, hana lākou no, you know, people, forestry and ag, DLNR, those poʻe. So, nui ko lākou kaumaha i kēlā pōʻino, kapa ʻia ka rod, pepeiao nō ia, ʻeā. A no laila, komo kekahi hapa nui o, and it's only 15 wale nō haumāna, liʻiliʻi wale nō. Maikaʻi. 15, ua lawa. Ua lawa nō. Ua lawa kūpono. But kekahi o lākou hana me kēlā me kēia mea kanu, kekahi o lākou komo ʻo ia i loko o ka mālama loko iʻa. A ma ia mau hana a lākou e ʻauamo ai, ʻo ia kahi, ʻo ia kā lākou e ʻano hoʻokō ai paha o mālama ai i kēlā mau kuleana. And then, i koʻu manaʻo, ua ʻano piʻi mai kēlā hoihoi, ua ʻano ʻoʻoleʻa lākou ma muli o ke aʻo ʻana i kekahi mau hula. Nani, maikaʻi. Mahalo nui. Um, e, um, i koʻu manaʻo, he hōʻoia kēlā mahalo ka hāpai ʻana i kēlā mea no ka, ke ao kālai ʻāina. He ʻano hōʻoia hou wale nō i kēia mea o ke koʻikoʻi o, o ka hula ma nā ʻano hana like ʻole a me ke ʻano e hānai a hoʻoulu ʻia ai ka poʻe i loko o nā hālau A he, nā haʻawina e paʻa ana iā lākou ma ka hālau, aia ma ʻō loa aku o ka hula wale nō e like me ka mea e laha nei no kona ʻano he hula. A me ia manaʻo, a mamake wau e mahalo hou i kēia poʻe ua hōʻea i ka pau ʻana o ka hapa mua o kēia pukana o ʻĀhaʻi ʻŌlelo Ola, Ke Ao Hula, mahalo nō hoʻi i ka nānā ʻana mai. E makaʻala aku nō iā ʻŌiwi Kiko TV a me ke kanala kikohoʻe helu 36 no ka māhele ʻelua o kēia pukana o ʻĀhaʻi ʻŌlelo Ola. Mahalo hou kēia launa ʻana a hui hou aku nō. Aloha.